Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Diana, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely, agtawunak idi iti 54, idi nagsina dagiti dadakkel ko. Innem kami nga agkakabsat. Baby payla, ti inaudi mi. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Diana, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Awan mo't langan tinasayat amar-aramid ko parakan ka. Isuan na say-sayat no agsinatalangan. Naturod ka makisina, tada babaim. Kaya't mo nga tan nga ikabalay, iso ang makisina kan kanyak. Anita? Gusto daytan, nanang. Tatang, kababain ka dagiti kaaruba. Dayta inam ti bagbagam. Awan pa isasangpet ko dito'y balay, asaan nakabugbugkawan? Kasano asaan kabugkawan? Kat no saan ka nabartak nga agawid, awan iyawid mo akwarta, ta sigurado nga inyibos mon iti babaim. Apay, di mo maawatan, nga awan nga rudis kitar ko ijay trabahok ita. Gaputa awan mayawid ko na akwarta, ibagam nga yung babae kon. Pangaasiyo, tatang. Nanang, gusto ko man. Ang mga numalukag nga ating ko, sapay nagrigat ko a pinaturog. Alang rod anak, mapankan iti kwarto yun. Sige, nanang. Kat pangaasiyo, di kay ko managapa. Hoy, Diana, itay pa'y bigat akas lang na unag ti pampanunutam. Adda ka di problema? Carmi, adaman damagot? Anya dayta? Saan ka di nga agap-apa dagiti dadakkel mo? Saan mat? Ngam no daduma, madlaw ko asaan dang agsarsarita. Ngam no mapalabas ti maysa, wenno duwang aldaw, agsarita damat laeng. Imbag kasta dagiti dadakkel mo. Siyak, dagiti dadakkel ko. Kanayon dang agbinugkaw. No maminsan, ibagbagak paikit din anasaysayat nga agsinadalaangan. Tabarang nataltal na ti biyag mi. Anya? Wan, Carmi. Maum-uma akon iti kanayon a panagapada. Abay nga yimimpaki yung matindag iti bado ni tatang. Nanay. Masuruna kon. Kasangsangpet na pailaang anagapo iti trabaho pimanaw manan. Ha? Sigurado ano agawid, nabartak tumanan. Nanang, ang mga nung pinagungtan nyo ngamin manan, iso apim manaw. Saan mo man nakanunungan di amam? Nauma akon itikas diyang aramid na. Amumat siguro ti panagbababae na. Wen, nanang, amok. Ngam saan nyo ngamin abugbugkawan, ah? Anya karot ti kayat mo nga aramidak? Bye-bye aklatan di amam? Oh, anya ti kayat asawan dagita abag? Nayimpake kon dagiti kawas mo. Bit-bita mo day taabag, tapumanaw kan. Kita man ti aramid dayta inam Diana. Isom ti mang papanaw kanyak? Kasta siguron ti kasayatan, tatang. Saan yung matlaang nga among ornosan ti bagbagiyo? Kanayon kayong matlaang nga agapa, makauma. No kasta nga rod, pagbingayan ta dagiti anak ta. Kukwak dagiti talo, ta kukwam met dagiti talo. Awan ti kukwam. Kukwak amin ida, ta siyak tinangianak kadakwada. Anya? Pangasayo, tatang. Dito'y kami pailaang ayan ni nanang. Di mi kaya ti agsisinang kakabsat. Umay na kami lata sa rungkaran. Oh, nangag mo mat siguro ti imbaga ni Diana. Siyak ti kayap da apagyanan. Sige nga rod, Diana anak. Kaya tagsingsingpat kayo makaamukan amang ilawlawag kadagiti kakabsat mo. Makitam, makabulanan tinapalabas. Ngam di na kay man laing may kinita dyan na laing nga amayo. Talaga nakalipatan. Damag ko ngamin nga adan kakabbalay na. Bayan yun, nana. Saan ka di anataltal na tibiyag tayo? Idi pimanawon ni tatang tawan kapapayo? Wan, ngam nasakit lat ta tinakam ko. Talinipat na tayo latan anamin pinsan. Nalipatan ng ti obligasyon na. Imbaglaan nga tanapig sa lata ti store ko. Kan makatulong mo ti papaabangan tayo at talo a kwarto. Kasano nga tanga agpayson no college kami, nanang?
Makaanay nga tati sapulyo. Diyak mo anak. Iso nga itapay laan. Mang panunot akon iti daduma pa'y amabalin a pagkwartaan. Mabalin mi mat ti tumulong, nanang. Saanan? Agadal kayo ket di naimbag. Dakkelan atulong yu kanyak dagiti trabaho diti uneg ti balay. Congratulations, anak. Talaga asaan mo binaybay at ti panagadal mo. Sikat ti valedictorian. Thank you, nanang. Saan ko anaragpat daytoy no saan aga po kada kayo? Congratulations, manang. Thank you, ading ko. Si kanto mati sumaro nung graduate. Katlalaingam tumit, Wen, manang. Sikat ti idol ko. Ay, malagip ko manan dyan alaing nga amayo. Talaga alinipat na kayo. Saan man lang imay imatendar iti graduation mo? Saan yun na panunutan ni tatang? No saan ang madadaal ti aldaw yun, nanang? At picture tayo kay DJ Banda. At pwesto kayo jay, nanang, manang. Taalaan kayo iti ladawan. Alaman nga rod, anak. Imbagla remembrance tayo iti graduation to'y kabsat mo. Naka-enroll tan, kat agpada ta iti kurso nga inalang. Naasidagak namin kadagiti ayop. Iso a veterinary ti kayat ko. Agpadat agayam, uray siya, naasidagak mat kadagiti ayop, pusa ti paborito. Aso mat kanyak. Ay, gayam, kumusta mat ngayon ni tatang mo? Saan mo tin nagparparang kada kami? Iso nga da plano. Anya nga iti plano? Tangay saan na kami nga umay sa rungkaran? Siyak to ti mapan mang bisita kan ko na iti pagtrab-trabahuan na. Sana bali tamok ijay. Anya? Amo ka din ni nanang mo day ta plano? Saan? Kanawan planok amang ibaga. Amang ano agungad. Ngam kayat ko makita ni tatang. Uray kas-kas ano? Amaklat ta day jay. Ay katwan ala, sikat ti makaam mo. Kat numabalin. Agkidawak iti paburkan ka. Kuyugan nakto amapan. Kuyugan ka. Agyaman anak ko. Tanalagip mo ti imay ditoy. Mailiwak unay kada kayo. Ngam jakon kayat ti mapan iti balay. Tatang. Nag-enroll ako ni ti college. Kasta ka di. Ay, mabit lang. Alam dito yung akwarta. Ha? Nagadunday ta, tatang? Naira na dakal ti diskitar ko ita. Iso aswerte ka ngay may ita. Imbag lang ngayon inutom nga allowance mo. Kani kamatan dagiti kakabsat mo. San mo nga ikaninanang mo? Rupat kwarta day jay. Sige, tatang. Saan ko nga rod nga ibagbaga ka ni nanang? Kat, agyaman ako, nay. Alaak man ti cellphone number mo. Tayo-text kan tumanin no ada kwartak. Sige nga rod, tatang. Mabit lang tayo surat ko. Kasano dayto yan, anak? Marigata nagsamutan iti panagadal mo. Kimapso ti store tayo. Adumat ngaminan ti aday store na. Sapay pa nagbabayad ba nun iti tuition fee? Saan kayo amadanagan, nanang? Siyak pa'y laang ti makaam mo. Ha? Pangalaam nga iti pagbayad mo. Aglakla ko ak iti online. Taiso pa'y makatulong kada kayo. Imbag man ako, taamom timang tulong kanya. Basta sigurado, masaan nga illegal data, ha? Wan, nanang. Saan kayo amadanagan? Alam da ito akwarta. Imbag lang nga allowance yung kadagiti kakabsat ta. Kan saan kayon nga agdawat ka ni nanang. Takaasi mo. Nangalaam iti kwarta, manang. Saan mo nga ibagbaga ka ni nanang, ha? Ngam nagapo ka ni tatang dayta. Ano kasta? Nagkita kayo ka ni tatang? Wen, ngam saan na akayat nga ipakaamuta ka ni nanang anang tad iti kwarta. Ha? Taapay. Dayta nga minti may sa arason na pagapapaan da idi. Sala na saya at ni nanang, no adda maitid na akwarta. Kasta ka di. Sige, saan ko nga ron nga ibagbaga ka ni nanang? Congratulations, anak. Kamaudyanan na.
Nag-graduate kan. Kasla si kamot laang ang tinagpa-eskwela iti bagim. Saan, nanang? Adumot laang tinaitulong yo. Kasla kaano lang nga nag-graduar ka iti high school. Ita, nag-graduar kan iti college. Mangi panagnag at talaga bumakita kon. Di kay madanagan, nanang. No makapasak iti board exam, agsapulak adagos iti trabaho. Kat sumardeng kayon tumaten nga trabaho. Syakton, di mang pa-eskwela ka dagiti kakabsat ko. Talagaan agsingpot ka nga anak, Diana. Nanang, adayam amo kada kayo. Iso ni Henry. Iso ti akin ko iti pagtrabaho ak a veterinary clinic. Boyfriend ko. Naimbaga malam nyo, tita. Naimbag amalam mo mat, Barok. Nanang, ada ko makayat na nga ibaga kada kayo. Kaya't may kumantag kalay sa iti anak yo, tita. Di kay madanagan. Napagsaritaan mi ka ni Diana at tulungan mi dagiti kakabsat na nga agadal. Aging ga makalpas da. Ha? Kwa, no maipapan iti panagkasaryo. Awan maaramidak, no kayat yun ti agsimpa. Ngam saan yung nga obligasyon apagadalan dagiti kakabsat na. Amok, tita. Angam kayat ko lati makatulong. Amok ngamin ti kasasadyo. Iso kayat kayo atulungan. Tatang, nakaumayak? Takayat ko ayam amo kada kayo ti boyfriend ko. Iso ni Henry. Dandanin ti panagkalay sa amin. Naimbaga malam nyo, tito. Kastamat kan ka, Barok. Sa dino nga iti pagtrab-trabahwam. Tatang, iso ti akin ko iti klinik a pagtrab-trabahwak. Kat numabalin, awisan kayo inton kasarmi. Kan rumbang laang o matindar kayo. Tada kayo ti mangitulod kanyak iti altar. Sige, anak. Namnamaam to ti kaaddak iti kaaldawan ti kalay sayo. Nanang, apay nga agluluwa kayo matan. Sapay nagpintas kayo ita. Nakita kakit-kitaan na kayo itay ni tatang. Saan nyo kumaadadaulan ti make-up yo? Apay asaan mo nga imbaga, nga inimbitaram gayam ti amam. Nanang, saan ka di arumbang ada kayo kanitatang ti mangitulod kanyak iti altar? Wen, ngamrumbang laang nga imbagam kumakanyak, tapno napakadaak mat. Okay, sorry, nanang. Ngam kayat ko ama-amuan nyo ita, ani tatang tinangtultulong kanyak iti panagadal ko. Ngam di nala kayat nga ipakaamok kada kayo. Kasta ka di? No kasta? Saan ang nakalipat ti amam? Wen, nanang. Iso adi kay kumaagong ungat ka ni tatang, ha? Uray itala ang akasar ko, nanang. Ita, tanalpasan ti kalaysam, Dayan. Kaya't kayo akasarita kininanang mo. At dangamin kayat ko nga ibaga kininanang mo. Akayat ko amang ngagam. Sige, tatang. Ibagayo laan. Anyo dayta? Ditas. Kayat ko tiagkid daw iti pamakawan kan ka. No anyaman dagiti nagkurkurangak idi. Lumakay kan bumaketan. Kat kadagiti sumarasaro nung aldaw. Agkasartumet dagiti daduma pa'y anak ta. Kat datantulangan ti mabati ngagkat kadwa. Sikang asawak ti kayat ko amakadwa iti panaglakay ko. Kat sapay la kuma, tay kan nakitigundaway ko amang ipakita iti panagbalbaliw ko. Inururay ko ti panagsublim. Ngam saan ko anauray. Diyak ninamnama nga urayon pa'y nga agkasar ti inaunang nga anak ta. Sakan to agpakita. Pakawanan na ko ma, no italay nga nakaamirisak. Iti pan nakakitakan ka ita. Nagsubli iti lagip ko ti aldaw, apa nang ikasar ko kan ka.
Kanti pa nagkarik iti sangwanan ti altar. Asika ti babae akayat ko amakadwa. Aginggat maudi nga anges ko. Ruben. Nanang, tatang, jak ni namnama ada ito'y akalaysak. Tiga po nang agsinubyan kayo. Daytoy ti kasayaatan a regalo yu kanya. Agyaman ako nay, nanang, tatang. Naragsak itan dananang kentatang ko, Mr. Lonely. Ket jakmet nalipatan ti karik at tulungak dagiti kakabsat ko a makaadal. Tuy pagayam mo, Dayan. Dayan pagayam ko, agyamanak iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, nagpintas tuy pakasaritaam. Ta iti mismo akalaysam, anagsinublian dagiti dadakkel mo. Ala, sapay la ko ma, tagtultuloy, tiragsakiyo asa nga pamilya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Pagayam Dayan at taga-syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.